Fideo hyfforddi byr yw hwn ar git hyfforddi Hydroleg Troi eich Llaw. Mae'r kit hwn yn cael ei ddefnyddio i hyfforddi myfyrwyr ar hanfodion pŵer hylif, sy'n enw arall ar bŵer hydroleg. Defnyddir pŵer hydroleg mewn amrywiaeth o ddiwydiannau a chymwysiadau yn y byd go iawn. Yn fwyaf arbennig y maes cynnal a chadw cerbydau ar gyfer codi cerbydau, ac yn y diwydiant adeiladu ar gyfer symud peiriannau tirio a wageni dadlwytho. Ynghyd â llawer o gymwysiadau eraill, defnyddir hydroleg fel arfer lle mae angen llawer o rym neu wasgedd. Dyma sut fydd y kit yn eich cyrraedd chi. Dim ond ar ôl gwirio ei fod yn gweithio y caiff ei anfon at ein partneriaid. Yma gallwn weld beth yn union sydd wedi ei gynnwys yn y kit. Y prif fwrdd gwaith a'i gyflenwad pŵer. Yr hambwrdd diferu. Pibellau hydroleg mewn 2 hyd gwahanol, 12 i gyd. Sbectol ddiogelwch, menig tafladwy, spanner cymwysadwy, 2 fas gwahanol, stopwatch, peipen blastig glir, twndish, plwg awyru. Nawr eich bod yn gwybod beth sydd wedi ei gynnwys yn y blwch, gadewch i ni edrych ar sut i fynd ati i osod y kit. Ar ôl i bopeth gael ei dynnu o'r blwch, yn gyntaf rhowch y prif fwrdd gwaith ar yr hambwrdd diferu i ddal unrhyw ollyngiadau bach. Nesaf, byddwn yn defnyddio'r spanner cymwysadwy i dynnu'r plwg cludo a ffitio'r plwg awyru. Rhaid ffitio'r plwg awyru mwyn osgoi unrhyw wasgedd gormodol niweidiol a allai niweidio'r cyfarpar. Yn gyntaf, mae'n rhaid i ni wirio nad oes unrhyw wasgedd yn y cyfarpar drwy edrych ar fedrydd gwasgedd y cyflenwad ar flaen y peiriant. Os nad yw hwn ar 0, rhaid cysylltu pibell hydroleg o'r cyflenwad i'r dychweliad ac agor y tap i leihau'r gwasgedd i 0. Cyn i ni ddechrau defnyddio'r cyfarpar, yn gyntaf rhaid i ni fod yn hollol siŵr bod hylif yn yr uned. Bydd hyn wedi ei wirio cyn rhoi'r cyfarpar, ond mae'n rhaid ei wneud i sicrhau nad oes unrhyw hylif wedi gollwng wrth ei gludo. Os yw'r hylif yn isel, rhaid ychwanegu ato gan ddefnyddio'r twndish a'r hylif sydd wedi ei gynnwys. Bydd yr hylif yn mynd i ble mae'r plwg awyru ar ôl ei dynnu. Yna, gwiriwch fod y pwmp wedi ei ddiffodd cyn plygio'r cyflenwad pŵer i gefn y prif fwrdd a'r wal. Nawr bod y kit wedi ei osod ac yn barod i'w ddefnyddio, gallwn edrych ar ymgymryd a gweithgaredd. Yn gyntaf, trowch y pwmp ymlaen i gynyddu'r gwasgedd yn y peiriant, fel y dangosir ar y medrydd gwasgedd. Tasg syml yw gofyn i fyfyriwr osod yr uned i symud y lifer. Gellir gwneud hyn â 2 bibell. Rhaid i 1 bibell fod wedi ei chysylltu o'r cyflenwad i un o'r cysylltyddion ar y piston. Rhaid i'r bibell arall fod wedi ei chysylltu ag ochr arall y piston. Pan fydd y falf gyflenwi yn cael ei throi ymlaen, bydd y piston yn ymestyn. I wneud i'r piston dynnu yn ei ôl, yn syml newidiwch y 2 bibell o gwmpas fel y dangosir. Tasg ychydig yn fwy cymhleth yw llunio cylched a fydd yn symud y piston i fyny ac i lawr hefyd, heb newid pibellau. I gyflawni hyn, bydd angen 5 pibell arnom. Mae 1 bibell yn mynd o'r cyflenwad i'r cysylltydd canol ar y falf gyfeiriadol. Mae 2 bibell yn mynd o'r 2 ddychweliad hylif
i'r cysylltyddion chwith a dde uchaf ar y falf gyfeiriadol. Mae 2 bibell yn mynd o'r cysylltyddion gwaelod ar y falf gyfeiriadol i bob cysylltydd ar y piston sydd ynghlwm wrth y lifer. Bydd y lifer a'r piston bellach yn symud i'r 2 gyfeiriad gyda'r switch. Ar gyfer gweithgareddau eraill, edrychwch ar y canllaw gosod cyflym sydd wedi ei gynnwys yn y blwch. Rhaid i bob cylched gael cyflenwad a dychweliad mwyn iddi weithio. Gwnewch yn siŵr fod tap y cyflenwad wedi ei droi ymlaen. Gwnewch yn siŵr fod y pwmp wedi ei droi ymlaen a bod gwasgedd ar y medrydd. Os oes yna unrhyw problemau eraill gyda'r cyfarpar, cysylltwch â'r tîm Troi eich Llaw ar dim 1 554 748 1 dim 1.